bene, sconfitto la vita di Cristo. Amen. Come eka lembe ra sozo xikwembu a xi hi nyiki vutlhari bya ku tshama hi akerendzweni hi nkarhi hinkwayo ka hinkwaswo leswi hi nga ta va kha hi swinena a hi veni na vutlhari bya xikwembu halleluya ku nga vutlhari leswi taka byi huma misaveni leyiwani a ku ve vutlhari lebyi taka byi huma hi ka xikwembu vutlhari byeswi ta endla ku hinkwaswo leswi hi nga ta swi endla hi humelela halleluya vona nkarhi se ku fambeni a xi vile ku khongela xikwembu xi vutlhari bya xikwembu a byi xa matimba Hasa Yehova tinteni hi tiva ku aka ribyeni hi tiva ku tshama ribyeni hi tiva ku tshama ribyeni ra wena xikwembu hi tshama ka wena hi nkarhi hinkwayo eka lembe ra soso eka lembe ra ku ponisiwa hi ponisi ka magogoba hi ponisi ka timpfula hinkwaswo Yehova hi aka ribyeni hi aka ribyeni hikwalaho ka vutlhari bya wena Yehova eka hinkwaswo leswi hi nga ta swi sungula a ku ve vutlhari bya wena a ku ve vutlhari bya wena xikwembu xa mina masungula ya vutlhari i va wena xikwembu hinkwaswo leswi hi nga ta swi endla loko hi pfuka hi kombela vutlhari bya wena loko hi tlakusa nkomo hi kombela vutlhari bya wena loko hi anakanya hi kombela vutlhari bya wena loko hi famba hi kombela vutlhari bya wena loko hi dya hi kombela vutlhari bya wena loko hi teka titransport hi kombela vutlhari bya wena Yehova hi pfune vutlhari bya wena hi aka ribyeni hi aka ribyeni ku nga ka Yesu Kreste wa Nazareta wena va nga tsandzekiki tshembekile wena hosi ya misava tshembekile wena hosi ya ku lulama a nga kona laha fanaka na wena a nga kona laha fanaka na wena hi va nga na vutlhari bya wena eka munhu wa na un'wani la nga twa rito ra namuntlha vutlhari bya wena byikunene hi vito ra matimba la Yesu Kreste wa Nazareta a tiva ku aka ribyeni a tiva ku aka ribyeni a nga misaveni loko mabobho va nga kweni nchumu hikuva Yehova u ta va ku ri na yena hikuva ku tshembisile i ku nge ku tshiki kumbe ku ku cukumeta hi vito ra matimba ya Yesu a ku na tlhari na rin'we leri nga endleriwa ku lwavelaka aka ribyeni ri nga ta humelela hi ku lowa matimba hi lowa nga ka yena lowa vutlhari hi lowa nga ka yena la nga ku dyondzisa eku aka ribyeni la nga ta ku ponisa eka makhombo ma hinkwawo a khongela xikwembu xa hina a khongela xikwembu xa tintswalo u tshembekile wena hosi ya swipano u tshembekile wena hosi ya kululama vutlhari bya wena a tikomba emahlweni ka kereke na lava ya xikolweni va swi komba rile vutlhari bya wena a xele xikwembu xa hina mavoko a xele Haleluya. Ku nkarhi wu fambile van'wani va fanele va ta ya mufosini mara ka ha fanele va fendelesa se eka lowu nkarhi